Hello everyone, kumrígsudung, namaskar, appíngém PM Vlog channel so odokké silo, jihetu second longé mane silokké donam tínam supak dé ready ébong start ébong mane odokké okokkom donam tínam idun supak dém tongkan biye nolum ega din édíko batun luposubi odok. Hey guys, odokké sé po:rag so ega din finally tíkdubong, silokké donam tínam start ébong mane sé ekdom saitang ko batung, odokké tílí sin ako balung. Odokké aru sésin ator kola barungku. Mane po:rag do main po:rag aru ega din deibong. Odokké sé po:don dé po:rag kasko dé. Branjin tu idakka to. Odokké ega din dok logot do Tajing Oying, Takuk, Gurbang Kilu dé mélímíl mane phita pelu dé jonmola mampila sé kato. Tajing Oying mutta Takuk. Odokké sé apiném kangkanopé yarsala tubong. Hello everyone, kumrígsudung, namaskar, appíngém PM Vlog channel so odokké silo, jihetu second longé mane silokké donam tínam supak dé ready ébong start ébong mane odokké okokkom donam tínam idun supak dém tongkan biye nolum ega din édíko batun luposubi, odokké tongkan biye nolu video sém skip mapé katíla dutoka. Sé gate so kangkanopé gíyala gídagbo po:rag kídí. Odokké sé I love Gorasapori émna sé kangkanoné yame kídí tedla dung. Élé mímbíré sin gíyangam dubong. Hey guys, odokké sé finally apin dokan dingkan ko reception hall dé sin nolum tongkan biye donam tínam okokkom itun aru siro adin tékna oying kénam tongkan biye, odokké supak aru tongkan bitapé gídung. Po:rag pongri mosin tinggal lai aidang ai. Odokké lé stage lé duné mímbír songkam tínam agídé sin gera dung, élé sin ajjoko tongkan biye, video sém skip mapé katíla dutoka. Okay guys, finally reception hall sé mane apin dokot dingko sin ready kabong. Odokké guys, finally oying sin obo kabong kan odokké. So oying sé mulém. Sé odokké ngoluk babai ako tayé ngo, babai sé mulém kei piece ko motun? 2000 piece ko. Mulém 2000 piece ko motun émdak sé kato. Tajing Oying. Odokké guys, sé ngoluk po:rag dok apong sé po:ro apong, odokké sé ngo aidak so aimason kinmara supak tíngka mílo pa kinye, odokké supak ngo tíngkal kapoyé baru. Mane, apong sé mokko yon aipé Tripura émpak doka tíngkolo gílang. Kintu doka tíngkap gílang. Aíké dress dém gana mibu alu goro gana gogera pak doka tíngkolo gílang appíngé. Kintu apong dé special pa yora. Odokké somaji ori dodu pilu bong kangkito kangkano. Duné mene. Aro ai kangkan bai, sémpé, Roy amposin bila dokupé, sém aya dokupé, mola dokupé. Asirbad ko bilangi. Supak ngoluk dolu supak mébola goglungnam Eklavya gam sir mésin goglungla lédung. Odokké bímsin yamruk sunam kiyé, nolu mane ajjoko tongkan biyé. Odokké ngolukké ménggé sunam tani kídídém yamruk kiyédém tongkan bipé, video sém isimapé katíla dudo. Odokké guys, supak ngolukké Eklavya gam sir mé yamang arpé bíkolok asin ding ajjoko tayé. Odokké sé ngolukké sir pé gípula dung. Sir, sé ngoluk Kora Sapori dolu sok porag írdi sopé gíla no kapé mésudang? Ngo supakké Kora Sapori porag ngo kangkapé gídung. Supak kapé idagí ngo kinmada, supak ngo yama émdung. Yamadak lérupé ngo kinyé, nolu kapé kapé porag sém tunggap duné tunggap mané. Tíngkin duné tíngkin mané. Tapi nak ko ngolu lin kamu sé. Odokké sir mé ngok PM Vlog channel sokké porag írdi sém kapé dipénam ajjoko imuda sin lubi bilangka émna méda. Odokké ngolukké gípra kisti édém dung nolu odok néríré nolu émna ludak sin luboruma. Odokké édém tonggap duné tongkala duné édém nolu lubi émna ngok asin sok asé líkdung okkolopé. Kangkanopé lubi bilangka émna ngok Kora Sapori dolu sok gípra kisti dé kapé iladun. Édém ajjoko no lubi émna ngok asin asé líkdung okkolopé. Odokké supak sir mé yamruk sunam kiyé, édém ajjoko nolu tongkan biyé. Odokké guys, sé ngolu first year, second year dok porainé ngolukké abuko sé ngoluk sir, Tarun sir, mane odokké ngoluk Koga College dokké, TDN College dokké sir, koyo lubi kito kayo Mising agom dém. Ayangé kinsumang opan midém, ayangé kinsumang sinam turnam. Sinam turnam. Édémpéla ngo odokké ngoluk Pubkalahi do odokké hi dok, kendro dok, apudak student dok, ngo ayo mane ভাল পাওঁ আৰু বহুত ভাল পাওঁ মই।